zili pati yapeza kuti mbusa wina wa mpingo wa Nazareth Prophetic Church of All Nations kuchiladzulu wakhala akusala kudya kwa masiku 40 osadya komanso osamwa madzi ponena kuti Mulungu anamuuza kuti atero. Dzina langa ndi Ellen. Ineyo ndi Prophet Ellison Zande ndimatsogolera utumiki wa Nazareth Prophetic Church of All Nations. Utumiki umenewu uli malo ano kuno kuchiladzulu. Moyo wanga ndakhala ndikulankhula ndi Mulungu sisi kubadwa kwanga Mulungu akhala kundionekera. Apetuzana ndi 9 amandiuza kuti pa 27 October akuti ukwere kupiri tikumane kumeneko. Maonekedwe a Mulungu amene amakuonekerani ankakuonekerani motani komanso munadziwa bwanji kuti ndi Mulungu? Mulungu kuti ukuonekerani ngakhale inu mudzi kuti Mulungu akuonekerani. Mulungu ndi mzimu koma akamaoneka amaoneka ngati in form of man mmene munthu amaonekera. Kolo Yesu ndi Mulungu kuti kuyankhulana ngati mmene kuyankhulana mpimankhulananso ndi yemweyo amene anandionekera. Ende akamakuonekera ukuyenera iweyo kukhala ngati wafa. Chifukwa kanati munthu amene amandiona ine nkhope yanga amafa. Koma chimene ndinganene kwambiri kuti Mulungu tiwosha. Ngati mu tsiku limenelo pa 27 anandizana. I heard the audible voice of God. My son Ellison, my son Ellison, my son Ellison. Tayo mweyo nantumfumira ndikuti umanena kuti ugwe ulambire pamene amandiuza kuti ukwere kupiri kwakhalako kumeneko ndi ine masiku 31 kuyambira lero. Zimachitika mamawa nthawi zambiri amene Mulungu amandionekera usiku ndi atandilankhula ndakhala ndi mantha poganiza nyengo yotentha kuti ndipite kupiri. Fasi imene Mulungu amandiuza tachizo ndiyo sadya kapena kumwa madzi pamene ena amafuna yomamwera madzi imene si fasting imene Mulungu amayifuna. Ndiye namba kuganizira komano ndinaphunzira chinthu chimodzi kumvera because today is better than sacrifice. Ndinanyamuka ndinatsazika mkazi wanga ndi ana talamulidwa kupita kupiri kwakhala kupiri likatha mwezi ndili kumeneko palibe kumwa palibe kudya. Ndiye mudziwe zimenezo koma palibe amene angaletse chinthu chimenechi tiyenera kumvera faso ndibe choice pa chimene Mulungu akulamulira. Nanyamuka napita kupiri pipire napita ndipirira Chikowa boma la Chiladzulu mbali nayi kumati na mitambo trading center mbali nayi Choda pakati pa pali mapiri awiri limodzi lono la Chikowalo ndimene ndinakwera ine kuti ndikakhale masiku 31. Ndiye nditapita kupiri namba kusala kupembera ndi kutentha zinafika poti zinandilowa. Ndiye inakwana nthawi inache imene ndiwoje after 8 days osadya osamwa. Ndiye ndimene kuchoka pamenepo kuti ndipite pena pake ndipange zimenezo ndinagwa pansi prayer. Ndiye ndinalira kuti Ambuye ngati ndafoka chonchi 8 days ndiye mukundiuza kuti khaye masiku 31 you have brought me kuti mundiphe ineyo ndipo nakwiya kwambiri naneso fana nadziwa kuti anytime I can die. Fa muganizira Oktoba amene mukhalira dzuwa sizocheza andimene ino November fa paneka 27 Oktoba namba unali mama wako kwambiri and mina 6 koma chama 9 ndinaona anthu awiri atavala zoyera akubwera koteroko kumaona fa munthu ukamasala ukafika pamene pa ujapo sumagona umakhala maso lo usiku sumagona even 30 minutes umakhala maso basi. Ndiye ndinaona anthu akubwera atabwera anangovala zoyera osamene ananyamula basket amuna komano anthu ake osungaje bwino nkhope choma welidwa analo wala anthu ake. Ndiye nafuza kuti mwabwera tani ndiye akuti atate anu atituma kuti tidzakupatseni chakudya akuti ulendo watalika. Ndiye ndinati atate anga akutuma ntalingirira nono kuti bambo anga anamwalira kale. Ndiye ndikuganizira achamadziwa kuti ndikuganizira zakuti ndiye akundifunsa kuti atate anu amene akulamulani kuti mukwere kuphiri kuno mukumane nawo ndiwo mwati tumaso kuti tikupatseni chani chakudyachi andi basket imo munali mbali zakudya koma mbali zake zoti zooneka mosiyana ndi imene zili mbali zathu zimene timagwisa ntchitozi so zakudya zimene zinali mene momo zinali special ndithu mbali zake zoti zagolide choncho. Ndiye ineyo nakana kuti ine sindingadye chifukwa ndi yomwe andilamulira sindingadye. Ndiye wacha anandikakamiza akuti ndi yomwe watilamula idyani ulendo watani watalika kuti mukwanitse kufika kutiza ulendo. Kenako napezeka kuti ine ndadyadi chakudya chichi nditangomaliza kudya nthawi yomweyo anthu aja disappear anasowa mbali zija osaonekanso. Ndiye ine ndinavutika moyo mwanga ndinalira kuti zimene ndapanga ine si zimene ndimayenerayo
ndili mkati molira kudandaula kuti zimene ndapanga si zinthu zabwino mpamene siona amabwera atsomawo Yesu akuti kodi iwe mesa umapempha kunena kuti ulendo watalika ufa wafoka kwambiri ndenda kupasa chakudya kuti ukwanitse umalize masiku amene ndakulamulira masipumpuru pene ndimazozindikira kuti kuti ndi angelo anabweraje chakudya chimene anakubweretsani pa nthawi imeneyi chine chakudya chanji yati keke choncho mbali ndi analipo ndamwaso bwinobwino koma zonsezi zinasowa ndi anthu omweyo kusowerana ndinadzangodabwa kuti mphamvu zanga zabweraso mmene ndimakhalira nazo mphamvu zanomo nzodabwitsa fanenso kunali kuyamba kuti ndikidye chinthu chakumwamba komanso kusala kotero kunali kuyamba ndimati nkamasana malekeza 5 days mbuyo yosadya yosamwa madzi ndiye basi kenako nangu yamba kumangu mulemekeza mulungu atasowa ndinapitiriza fasting nakalo ndimakhulupirira kumvera mulungu zimene walamulira ndinapitiriza kusala yosadya yosamwa of course kuti khotsiku zimene zimachita kumauma koyipa ndikati kuuma koyipa ndemumve kumakhala kuuma koyipa kona kuti pena kumata kumalephera kupuma ineyo kumaona kuti koma munthu une mmene ndilili kutakhala kufa ndikhoza kufa koma mphamvu zimakhala za nomo zabwinobwino koma kukhosikokha ndi kudali vuto koma ndiye ndinaawonda mmene mafika ma-20 days ndintaonda kwambiri koma mphamvu zimakhala chimodzimodzi sisimasintha zimakhala ngati munthu amene amati wadya wakhuta msima bwinobwino ndiye ndinapitirizabe mpaka ndinamaliza masiku 30 ndikufika tsiku la namba 31 ndiye nanga wamabwera ndinawauza kuti mwauza mpingo tsiku la namba 31 azabwere kuno kuphiri azafike malo amenene ndi cholinga changa ndimafunanso kuti atenge kudzoza kwina kwake pa malo amenene ndimakhala ndikupemphera makambapo kunena kuti chiyambi chakusala kudya kumeneko mulungu anakuwuza kunena kuti mukakumane kuphiri tipafuna tizione kuti kumeneko ku mulunguyo mwina ankafuna kuti muzipempherera chani komanso anabwera nkukumana naye aha mwandifunsa funso labwino kwambiri cholinga chimene mulungu ananditengera kuphiri mulungu anandiwuza kunena kuti dziko lapansi laipa maulamuliro amene alipo pa dziko lapansi nga satana ndiye kulalikira choonadi kumakanidwa amaphedwa mtumiki amene adzukula kufuna kulalikira choonadi amaphedwa mulungu amandikonzekeretsa mphamvu kukatenga kuphiri kuja ndiye tsiku la namba 21 or 22 anabwera Yehova anandilankhula my son Elason ndikukupanga kunoko kuti ukhale madzi amoyo pa dziko lonse lapansi iweyo ndiwe kasupe wa madzi amoyo ndipo mwa iweyo mutuka machiritso a dziko lonse ndiye ndikukupanga kuti ukhale madzi amoyo kutoko iweyo ukumwa madzi amoyo amene adzitiuka mwa iweyo sikuti kusala kuja ndi masala kuja ndikumwa madzi achani amoyo anandipatsanso mawu Ezekiel 47 kumene akukamba madzi ochokera mkachisi anena kuti madzi amene achiritse dziko ndi ochokera mkachisi mwa iye mwini wace mulungu ndiye muno nanga si ananena kuti mukakumane kuphiri anabwera nkukumana naye kapena zinatani zomwe zimachitikazo ngakhale kuti zandipatsa chakudya olo kumalankhula kumabva audible voice ngati ngati kulankhula namo ndiye kukoma nako ndiye ndizamaliza kusala mpingo unabwera tinayamika mulungu kumene kuja kenako kumatsika pansi kupita ku nyumba kumene ndimakhala inali mphepereso mwaphiri pamenepo pamene panali mapemphero ono enieni tatsika chifukwa ndimadalitsa ana anga amumpingo usiku ndinagona ine ndimangomva mapanga filo kuti pali china chake choopsa chimene chikubwera pa moyo wanga chonena kuti pakhala moyo kapena kufa mamawo anapezeka kuti mapazi anga ayamba kutupikana mapazi akuonjezerabe kumatupa kuti ndingayende katunda kuti mwina 20 meters I was sailing kuti ndikwanitse namba kufoka tani mmene makhala kuphiri tsopano apa chifukwa ndamba kulandira mkaka kaphala pang'ono ndakhala ngati munthu tsopanonso ndiye pali zotsatira zake za fasting zoti inenso ndikhoza kuchenjeza anzanga amene akuyesa nchifukwa anzanga akungofa pano akamasala amati akuonesa chakudezi kufa chifukwa chonena kuti zimasokonekera mthupimu umakhala kuti thupi limafa kaya matumba amakhala ngati kuti mulibe mkaliko lonse amakhala ngati angomatana ndiye makhala chinthu chabwino zikutengera kuti mzimu wa mulungu ndithu mulungu akhale nawe iweyo kuti akulamuliredi kuti upange zimenezo ndiye la namba 3 masana onsebe ndinali ndi mantha koma ndimafoka kwambiri kufoka kwambiri ndiye kufoka kumangopitirira kwambiri kotera kuti ena amatiya imupite kuchipatala ndiye ndimati sine mwanga sindimadya mankhwala sindimapitanso kuchipatala sindimadwala ndiye mpovuta ndilamulirayo ndiye chipatala changa usiku wa day number 3 mapazi aja analotupa kunabwera anthu ena ache ena anachoko Blantyre amazandiona
ndiye anthu aja atabwerera kumakauza anthu ena kumene kuja kuone kuti anawo zazolakwika imene alilitu afa sakuti mapazi atatupa kwambiri alilimo afa ndidamva amayi akundiuza kuti akuti amaimba zakuti akuti samaimba zakuti zinandipweteka mtima nnati ambuye abdani wawiri ngati mapazi angawo angakhalebe otupa chonchi mpaka na mamawo kilomi mungondipha basi ndinapita kugona ndiye simagona abe fato simabwera pamene kuti zakudya zikwanire bwino chipinde kakachade sizakudya zoti zimakwanira kutiyang'ana ndekha ndikoto kuti mapazi aja atani aphera nthawi imene napita kuphiri njoka ndiye zimabwera kumandidutsa kumayiona njoka chonchi koma nangasi nali ngati wakufa ukamasala umakhala ngati chinthu chakufa ndiye njoka ziyolo zibwere olo ndigunde sitima makhala njoka zake zofisa kwambiri fana makhala njoka zikudzukulu zoti they are poisonous ilake naita ndilowa muje mthupi chonchi ndiye mafunda akasadukena kake kukada mucho khanga tili udzudzu mandipwetekanso ndinawazaona kuti chikuziziritsa chinchiyani nkuona kuti ndinjoka basi nkuchigwira nkuchiponyerawo anthu samaidziwa imfa kumene imfa ndimaidziwa kwambiri and olo kuti munthu wafa anthu akhoza kuti munthu wafa ine ndikhoza kuza kuti munthu isanafa chifukwa zimene zimachitika ine ndili kuthekera kuona kuti moyo wa munthu uyu ndiwolapo ichi nthupi chabe autengawo aubisa apopo mukhoza kubwezekera chifukwa chake kunoko ndakhandi kwapemphera anthu oti afa ndikudzuka muli mmadzusa anthu kufa sinana ndilamulire sinkhani imene yoyo ndakhabe moyo ukhokoma salawo eti 2013 mulungu anandionekeranso ndakuti kuyambira lero upite kukachisi uzikagonera kukachisi poyamba tinali ndi sasa tinapempherapo ndiye mulungu anazatipatsa chisomo kumanga hole tikupemphera iyi ndiye anandizoti uzikagonera kuti kukachisi ndikufuna kuti ndikuyikize zinthu palibenso kukhala ndi mkazi wako ndipo ineyo ndikupha iweyo ndikufuna kuti thupi lako lolife kuti ineyo ndikugwirisire ntchito ndiye atandiuza naona kuti ndizovuta fana ndipatsaso mawu ake ndiye ndalibenso choice ndingakane komanso ndingi kuti olo amene nali kuphiri ndinali ngati thupi langa linafa machidwe a zinthu so amene munthu amapanga ayi panatenganso nthawi yayitali kwambiri kuti ndibwerere pa umunthu ndiye ndinabwera mkachisimu koma ineyo anthu ameneyo ndimaona ngati mulungu akundizunza mungagona muno olo lero ndimagonamo muno kuchokera 2013 kudafika lero ndimagonamo muno ine magona chachima ndiye nyumba mwanga ndi muno anandiuza mulungu kunena kuti iwe si woyamba ine kukulamula kuwakakhala mkachisi mzakuso Simeoni amagonera mkachisi kudikira consolation of Israel chitonzo cha Israel iweyonso ndamene uchititsa dziko lapansi ndiye ndikuyenera kuchita zinthu zimene ugwiritse ntchito kuti ukwanitse kuchititsa dziko lapansi chifukwa ndi iweyo amene upangise kuti anthu abwerere kwa ine chifukwa anthu ali manja mwa Satana ndinadziwa kuti mulungu ali mcholinga namba kugona ku church kuno ndiye ndakhala ndikugona church muno kuyambira 2013 kufikira lero lino ndikugona church muno koma panopo nthawi iliyonse ndisiya kugonera munomo chifukwa ndikuyenda kuyamba kuyendayendana wandilamulira mulungu kuti ndiyambe kuyendayenda koma ndimafuna mudziwe zinthu izizi zizofunikira kwambiri kuti mudziwe chifukwabe anthu ambiri sakudziwa kuti ndangapogona church muno ubwino wake unali chiyani nanga cholinga chake chinali chiyani mulungu amandidzala mphamvu ndiye nthawi ndimagona church muno Yesu amabwera ndikumandiuza zimene zikuchitika mtsiku dziko mukuchitika zakuti ndiye iweyo utere ndiye ndimapanga zimene mulungu akundiuza zija mapemphero amene kupereka nsembe kwa mulungu samuti kugonera chalichi kubakhala olosa kudzana ndi mzimayi ndikumangopemphera kumasala kumadya pa wiki paja mwina masiku atatu kapena awiri osadya kumadya madzulo okhaokha komanso chakudya kochepa kwambiri kachipisi kochepa kapena mwina kampunga kochepa kapena kungomwa kakapu kankaka basi tsiku ndi tsiku mpaka na lerotu nchifukwa chake ndinakuonetsani miyendo mangamo mmene mulili kuti munthu akhozaona ngati ndinapsa ndi moto ayi si moto fasting imene tilinafa fasting imakhala ndi maeffects ake amene amachitika mthupimo kutoko ihe ndipo nzovuta kuti munthu akakhala usuna tumidi okhoza kufa kale monga ngati imene ndadutsira ineyo kutoko ndinkhondo imeneyo ndinkhondo ndiyeno kuyambira 2013 kuzafika 2023 pamene tikuyankhulana panopo makhala mukugona muno ndiye kuti kukada mmabweretsa zofunda zogonera chilichonse mubwino ndimasunga yoyo ndi ofesi komano ndikumene kumakhala zovala zanga zinthu zanga zimakhala kumeneko chiguduli ndimagona pa chiguduli ndikuonetsa liso sali limene ndi mafuta thupi langa limakana kufunda blanket ndimamva kutentha kwambiri wala kuzizira sindirosokonekera ndi fasting ndi zovala zanunso sizili kunyumba kwanu ziliso mkachisi muno komanga ndi munomo nyumba ya atate wanga soke kulukako kumene mukaone inuyo kuluka chapula tuko mukaonanso za kazi uja wa zaka 80 ana
amagona amene muzikumwaza ka 80 amagona nkachisi nayeso kudikiraso Israeli atonthozedwe Yesu abwere kapena mtelo. Ndino zimenezi mwina amayi akunyumba anazilandira motani ndikudziwa kunena kuti amayi akunyumba alipo ndakhandika mkula nawo ndikwazi waso ndi majeza nawo zimenezi anazilandira motani kapena anachivomereza motani kufikira pano panopo tu amamvetsetsa bwinobwino andi nthawi imeneyo zinali zovuta chifukwa ndimachoka kuno kuchalichi kumapita kumwinaulo kunyumba ukaona he was being a woman mzimayi wokwatiwa amanena undifuna koma ndimauza kuti sizingatani sizingatheke ndiwakufa munthu une ndeiwo amaona kuti ndinotani wakufa nthawi imene ndakhala muno mutchalichi ndi nthawi imene ndapanga experience mmene mulungu amalankhulira ndi Mose amakwera ano tsiku limene abwerero sizingatheke kuti tsiku limene lo ndituluka sindimatha kutuluka ndimadzazidwa ulemerero wopsa amabwera nkumandiuza mmene ndigwirire ntchito ndiye lilipo tsiku lina limene anabwera lichire uthenga pa dziko lonse lapansi ochenjeza dziko kuti mwana wanga Yesu azitani tsopano azibwera kuti adzapeze anthu okonzeka oyenera ku mfumu wake wa mulungu mfumu wanga mmene amayankhulana ndi mulungu yetu chifukwa m'mayiko mwatsekedwa kuti uthenga wabwino usalalikidwe tsopano chaka chatha 2022 mwezi wa February pamene Yehova amandiuza kuti kuyambira lero inalikatenso pa first day nkuti dzulo lake sanadye ndi akundiuza kuti iwe ukwere phiri tikumane tsopano ulalikire utumikire anthu atangonena Yehova fana nava audible voice atangonena Yehova ankanena mmamawa ndakonza kale ndifuna ndisale 1 week yosadya yosamwa 7 days minute ndi akulankhula chamma 8 o'clock moyo wanga unabidwa ndi chisoni chakuimfa for 40 days ndi maliro amene osadya osamwa ati ulendo anandiuza ulendo uyenda 40 days ulendo ukukera pati moyo wanga unabidwa ndi chisoni chakuimfa ndikazi chisoni chakuimfa imvani kuti chisoni cheni chakuimfa ndipo ndinavutika koma ndinati Ambuye kuti mwanena ndinu ndikuliratu kuti mwanena ndinu I will do it ndidate Sunday yake ndinauza mpingo koma ndikulira kuti anani wina aliyense yambira mawa yambani kusala kumeneko nkwa 40 days inuyo muzidya madzulo muzimasula muzidya koma musanisalire ine muzisalire inuyo ndi ana anu ndi zanu za inuyo kuti moyo wanu mulungu akusunge auteteze chifukwa dziko laipa ine phiri limene ndikukwera ndi la masiku 40 osadya osamwa madzi kaya ndifa but mulungu walamula ndikuyenda kuchita zimene Bwana anga anena mwina wiki amawa mundiona koma kena kusimundionanso mutitumikirana nokha fasting imene inu ya 40 days mukapangirana kuti ndibakhala munomo mofesi ndimakhala mosande yokha kuti anthu apemphere ndimakhadi muno ndikakatenthedwa muno mpwewo madula nditafika masiku 20 chakuti zinavuta sanali ofoka kale koma iyi inali imfa ndithu yeniyeni so mmene ndimakwanitsa 15 days nkuti nditatheratu kufoka kumangoyendera chivuva moyo 20 chakuti days ndimati nkakhala fungo mumtima mosemu moyo mwangamu fungo limene limazeka mphunomu la munthu ovunda kumamva kuti matumbo anga avundiratu chilichonse ntikumanga munthu ovunda ndikakhala nkumagwetsa msozi Yesu amandionekera chifukwa chani ukulira mtanda uwene kuseza ndiweyo umene useza basi nthawi yomweyo napezeka ndikumaona vision anthu kudziko lapansi m'mayiko onse anthu akubwera kwa ine kuti akufuna Yesu chipulumutso cha mulungu ndi akamandionetsa anthu ake fata zonse ndikamalira amandionetsa ulemerero kulondoza kuti ulendo uwu simunakasalire ku phiri 40 days imeneyi munakhala mkachisimomo nanga si mulungu no nyumba ino nasanduka imene akundionekera mulungu ngati malo amene oti ndikumanana ndi mulungu sikuphiri santhu amaganiza kuti kokumanana ndi mulungu kuphiri ayi mudzidzipangira nokha malo okumanana ndi mulungu koma malo amene iweyo ndi oti ngopatulika osachita china chake chingachitiridwe somatenthera amene achidwe pa malo amene aloyera mulungu wangu makamba siku 28 panafika poti ineyo kumaona kunena kuti ndingodutsira kuti mwina mulungu anandituma koma imfa yadzaza mwa ineyo koma imfayo palibe koma zizindikiro zilipo zokwanira koma imfayo palibe ndikamaganizira ndikudziganizira ndekha sindimalolanso anthu andione chwali yeso ndipenya ndakhoza kumalira kana magwetsa msozi ndikupasani zithunzi zanga muone tsame ndi masala ndimauza ananga kuti andijambule pere mudzakumbukira patsogolo ine nditachoka fani ndikamaliza ntchito ndilalikira zaka zochepa pa dziko lonse lapansi
koma ndidzachoka kwa moyo kumapita kumwamba kuti ndimasalabe mpaka nalero ndinayang'anabe kwa mulungu tsono ulendo uwu mulungu sanandibweretsenso chakudya ndinasala osadya osamwa palibe dontho la madzina lokhosi kwanga kumati kukhosi kukukalama mata ndimatenga madzi kuchukucha mkamamo kulavula koma akangoyerekeza kuti amakhangati pang'ono apita kukhosi kumang'ambika kukhala mabala kumeneku ndadutsa moyo wa imfa weniweni moyo wa imfa ndikati wa imfa ndipo munthu atatayerekeza ulo mulungu ntangomalizana chino anzako ajesera koma adzifa palibe ana adzakwanitseso ichi chindikunena kuti anthu dziko lichenjere do not attempt to fast for 40 days you'll never manage chifukwa yehova ananena kale ndini sitekaso kuti wina akwanitse chifukwa iwe enda kulola kuti upange zimenezi chifukwa choti ndinawe cholinga kuti ugwire ntchito yangayo siku number 40 siku number 40 anthu amanena kuti aprofeti tu anafa koma anthu safuna kuulula munatchuka kuti mwamalira kwambiri fatinakendabuka pano nabuka mukutentha chachi muno napita pakhomopo kuti ndilandira fresh air nanga si kupuma kumadula bweya tu madula mbati kabapuma muja ndimafika pena kuti sindikupuma ndiye mzimayi wina akanandiwa umosakhala pa chechi pa koma wachikunja ndi amene amafolesa kwambiri nkhaniso ipo alimene alilimu maliro basi ndi nkhani ya maliro inatchuka kale kwambiri mwamaliza 40 days imene akupasani cholinga chake nchili kuti mutumikire tsiku zitatero chinachika ndicha natumikira anthu tsiku namba 40 apo ndani uthenga wanga umene anandiuza Yesu kuti unene izi kuti mzimu wa Ambuye uli pa ine mulungu wandituma ine kuti ndimasule anthu alike uthenga wabwino ndi kumasula anthu musinga dziko lapansi litu nkhale Yesu amalalikira komanso amapanga perform signs and wonders zizindikiro ndizozizwa kuti amasule anthu amusinga ndikulalika kwambiri amalalika ndi kumasula anthu kuziwanda kututsa ziwanda komanso kuachiritsa anthu kumavuto awo osiyanasiyana so yonse mulungu wandilamulira kupanga zimenezozo ndiyeno kutega nthawi imeneyi mwina utumiki wanu mungofotokoze motani ndiye zomwe zinachitika nditamaliza kusala siku la namba 3 ntamba kumwa mkaka zinavuta kwambiri zimene ndizifotokoze zinavuta kwambiri zimamanga pamtima apa umakana kumalowa mwakuti kuti akhala kuti ineyo ngoti oyenera kufa ndikanafa nditamaliza kusala 40 days nditayimaliza chifukwa ndiye ndinawonda sinalole solo ana kuti andijambule ndinawonda ano kwa ifa kuja luthupi langa koma mpiyango madula kuyango nkamadula koma kuna avuta mulungu tu wakhala kundigwiritsa ntchito mwamphamvu kwambiri chifukwa ndakhala ndikutulutsa anthu munthu woti mwina amafuna kukampanga operation ali ndi brain tumor nkumuwuza kuna kuti usapite ku theater ukafa koma undipeze kudya sunagya bwere kugwala nsembe la Ambuye kubwera kunoku anthu andimbona wakhala kwaona anthu akubwera ndizima uje ndizozi chakungozemba kuchipatala kuti ndikufuna munthu kuti amachire wazabwa mtundu wanje kutoka pambali yena kuti ana awo ndakhandi kwaukitsira ndi matenda anabaya wena kuti usamayenda alipo mpapa ndimapanga mamira kwambiri kwabasi ndakamukandikuisira ntchito mwamphamvu kwambiri pali makapena amene nakufuna pangani ndinanena kuti Ambuye ngati mukundituma ineyo ngati tsiku ndikunena lija nati ngati mukundituma choncho ine ndikufuna ndipanga zimene sizimatheka ndi munthu koma zimatheka ndi inuyo kuti ndipangisa zikuluzo zoti kuno dziko likaona ntchito zimene zija libwere kwa Yesu chopanopo dziko likutsogozera ndi Satana anthu ena akumachira kunga achipemphera kwa pafoni from Chitipa to Nsanje andi ntchito imeneyi ikutheka ndipo ikuchitika popanda cholephereka chifukwa chonena kuti ntchito yana lamula ndi mwini wake Yesu ndi tsiku limodzi nditasala ndinatuluka ndinakagona kwina kwake mtawuni chifukwa choti panali zifukwa zimene ndinapitira zoti ndikampulumutse munthuyo ndiye chifukwa timayenera kukampulumutsa Ambuye anandilamula kuti ndigone kumeko ndiye ndinagona nyumba mwake cholinga kuti apulumuke ndipo zinatheka chifukwa pali zina zake zimene kuti ngati munthu akufuna kuti kuona wadwala kufuna kufa eti chifukwa ineyo munthu kuti ineyo ndifuna kuti ndipulumutse akakhala kuti ife inabwera kale tibayisintha timaichotsa zimatheka ndipo ineyo ndimanena kuti ngati ndikunama mulungu andisipompa koma langizo langa ndilakuti akamabwera kwa ine kuti ndimuthandize number 1 asagwire mzimu wa chipembedzo agwire mzimu wa Yesu chifukwa chipembedzo sichimachiritsa kapena kupulumutsa amapulumutsa ndi Yesu ndipo Yesu sanabweretse chipembedzo padziko anabweretsa fellowship ndi mulungu ndiye ineyo ntchito yanga siya chipembedzo swa mpingo ndine wa Yesu ntchito yanga kubwezera fellowship imene yasokonekera pakati pa munthu ndi mulungu ndiye iyeyo amfune mulungu amene mapembedzayo ndine mali sita ndine mmodzi mulungu andichitira kazikulu pa moyo wanga nani mwananga tupati Janet Malista amene anamwalira atampempherera wananga janazuka ali moyo nalanga ndinemere ndimakhala kwa ntope muzochazo ninkadwala kusayenda umafosokonekera kwa mutu satero basi anthu atamva zoti kunoko kuli aprofetera soni ananinyamulira kunoko ngoza ndipempherera atandipempherera basi nachira saka nafundikuyenda mutu wose unasiya zonse zinaenda bwinobwino ine ndi Richard Kisoso ndimakhala kwa Ntiana
ndinali ndi vuto la nthenda ya lilime limatuluka ndithu kumafika pamene papa kuti ndilibwezere kukankati mechanic ndi kumene anandipempherera ndi pamene ndinali ndamachiritso.